Zumtu u le nau pawl, nan tho ṭha cio maw? Tuizing ih Pathian thu kan ruah ding ih kan siarsan dingmi Baibal bung cang cu Korin kuat hnih bung 4 cang 7nak te kha si ding. Korin kuat hnih bung 4 cang 7nak. Kan thulu ah leibel sung ih hlawn thil tiin kan tar ding. Leibel sung ih hlawn thil. Korin cakuat pahnihnak a tumpi 4, a fate 7nak. Asinain huham nasa zet cu kanmah ihsi suak si loin Pathian hnen ihsin suak a si sawn ti langter dingin cuih hlawn thil cu leibel sungah kan nei a si. Hitawkah leibel timi le hlawn thil timi kan hmu ih, leibel timi cu Paul in amah le mah a rel awknak a si ih, cule hlawn thil timi cu bung 4 cang 1 ihsin cang 6nak tiang kan zoh asile, a hleice in cang 5nak ah, ziangahtile kannih cu kanmai thuhla kan phuang lo, Jesuh cu Bawi a si ti thuhla le Jesuh ruangah kannih cu nanmai siahhlawh kan si ti thu kan phuang sawn. Himi hlawn thil a timi hi Jesuh Khrih Thuthang ṭha a rel duhnak a si. Cipciar deuh in kan run rel leh ding. Kan theih vekin Korin cakuat pahnihnak hi Paul ih nganmi a si ih, Korin khua ah hin Paul hi voi hnih khual a tlawnnak ah hin a rak thleng ih, cule cuih Korin khua ah cun Pathian thu a sim ih, mi ziangmawtizat an piangthar, cule kawhhran a rung ding ih, amah khal kum khat le hrek lai cuih Korin khua ah cun a caam ih, cu hnu ah Korin khua suahsan tahratin Efesa khua ah a va um. Cule Efesa khua ih a um lai ah khan Korin kawhhran pawl kha an buai tuk ti thuhla kha a theih tikah Paul in ca a hei kuat hai ih Efesa ihsin, asinain cuih a cakuatmi cu tuihsun ah kan hmuh dingah a um nawn lo. Cule cakuat an rak siar ih, thusuh duhmi an neihmi pawl thawn ca in an ngan ve ih Korin kawhhran pawl in Paul hnenah an hei kuat. Cule Paul in an cakuat lehnak ah le an thusuhmi pawl sanletnak ding hrangah ca a hei ngan ih, Timote hnen ihsin a hei kuat. Cucu Korin cakuat pakhatnak kan timi a si. Cule tawkfang an um hnuah Korin kawhhran pawl kha an rung buai ciamco lala. Curuangah Efesa ihsi in Paul kha amah rori Korin khua ah a va tlawng ih, asinain zirhnak dik lo a kengtu pawl khan kawhhran pawl hmai rori ah Paul kha zahthlak takin an rak tuah. Korin mi pawl in le Paul kha a hum lamlam khal an tum lo. Cutikah Paul cu leisin bih ningzak zetin Korin khua suahsan tahratin Efesa khua ah a va tlung sal. Cule Efesa khua a thlen tikah a lungawi lonak pawl, a thinnatnak pawl hmuahhmuah kha ca ah a sung bung ih ca a hei kuat sal. A hei kuat ih Titus hnen ihsin. Cule tawkfang hrawng a rei hnuah an thuhla ngai le an thuhla thei dingin Titus kha Troas khua ah ra dingin a hei cah. Cule amah khan cu Efesa suahsan in Troas lamah a va feh ih, asinain remcang lonak ruangah Titus kha Troas ah a ra thei lo ih, curuangah Titus tong dingin remcannak hawl in Paul kha Macedonia peng ah a va feh ih, cule Titus hnen ihsi in, Korin pawl hnen ihsi in an ṭannak pawl le Paul an dinpinak thu pawl kha a theih tikah Paul kha hna ngam zet, a lung a awi zet. Amah lawngte thil ti fel ṭul a ummi cu zirhnak dik lo kengtu pawl khan Paul kha nasa tukin Korin kawhhran pawl hnenah an simsiat tikah mi tampi in Paul ih thusimmi kha an thlauthla tum. Cumi a theih tikah Paul in hi Korin cakuat pahnihnak hi Filipi hrawng ihsi in AD 56 ah a ngan ih, bung 1 ihsin bung 4nak tiang kan zoh asile, rinum zetin Pathian hna an ṭuannak thu kha kan hmu thei. Cule bung 8 ihsin bung 9nak kan zoh asile, cuti rinum tak ih Pathian hna an ṭuan ruangah a rah a suah pawl kha Korin pawl hnenah a hlam ih, mi harsa tete pawl hnenah nan peknak in langter ve uh, tiah a hei cahnak kan hmu ih, cule bung 10 ihsin bung 13nak tiang kan zoh asile, khatawkah zirhtu dik lo pawl in an timi, Paul accuse an tuahmi, Paul kha sual an puhmi pawl kha amah le mah a defense awknak a si ih, cucu bung 10 ihsin bung 13nak ah tamzet kan hmu thei. Si, Paul hi amah le mah khalin a ti aw ih, amah zirhnak dik lo kengtu pawl khalin bung 10nak lam kan zoh si le Korin kuat hnihnak. Paul hi a cakuat pawl cu a khauhkhah zet a bang nain amah ngaingai a rat tikah amah cu a taksa khal a ṭawnṭai ih a thusimmi pawl khal zianghman lo men a si, tiah an rak ti. Cucu Paul khalin amah a uan khan ko. Korin cakuat pahnihnak, bung 2nak lam kan zoh tla cun, amah rori in nan hnen kan rat tikah, ṭongkam thiamnak, milai fimnak ṭongkam pawl siseh, fakdernak ṭongkam pawl khal hi kan hmang lo a si, tiah a ti kan hmu thei. Cu lawng si lo, a ṭongkam a thiam, ṭongthul a thiam lo lawng si lo, Paul hi amah taksa a hmuihmel rengreng khalah hin mihip lo tak le tuak lo tak khal a si men mahna. A san cu Galati bung 4nak lam kan zoh a si le, Paul in Galati mi pawl hnenah, "Thuthang ṭha kan rak sim lai khan nan lungawi tuk ih a cang thei si ahcun nan mit tiang rori hman kha pek dingah nan huam a si," tiah a ti thu kan hmu. Cucu Baibal thiam pawl in Paul hi a mit a ṭha lo ih a mit a mal ih curuangah a si ding cutin a ti, tiah hin an nemhnget a si. Curuangah Paul cu awkam thiam khal a si lo, cun a pianzia khalah mihip thei khal a si lo, mi mawi mi tuak khal a si lo ti a fiang. Cu lawng si loin Korin kuat khat bung 4 cang 11nak lam kan siar a si le, zonzai takin hna kan ṭuan ih hnipuan se hniaphni te, hnipuan tet, hnipuan se hniaphni te kan hruh ih inn khal kan nei lo, tiah a ti. Mi farah, mi zonzai, hnipuan tet hniamhni, se hniamhni te thawn zonzai takin Pathian hna an ṭuan. Cu lawng si lo, anmah an taksa khalah, amah a taksa rori khalah mihip lo, zianghman hiti zoh khalah hahiau ding um lo, dawt ding um lo tluk khi si. Ṭongkam le a thiam lo, cun ṭong ti thul khal le a nehsawh lo. Cu lawng si loin leitlun dan khalah hin pathuron tuk a si lem lo. Cuti zirhtu dik lo pawl ih an timi cu a uan khan ko. Amah le mah tla in zumtu pawl lakih a fate bik hnakih a fate sawn khal ka si, tiah a ti. Cun apostol pawl lakah a thupi lo bik ka si khal a ti ih, Pathian cu misual rundam dingah leitlun ah a ra ih, cumi hmuahhmuah lakah a sual bik ka si, ti tla in amah le mah a ti aw. Ruangah taksa thil thu ah hin uan awk ding hi pakhat hman hitawkah a nei lo si. Asinain mitu bung 4 cang 7nak ih kan siar vekin, huham nasa zet cu kanmah ihsi suak si loin Pathian hnen ihsi suak a si sawn ti langter dingin cuih hlawn thil cu leibel sungah kan nei a si, tiah a ti. Cu Jesuh Khrih Thuthang Ṭha kha an neih tikah, tluangtlam tein an sim tikah, Korin kuat khat, sorry, Rom bung 1 cang 16nak lam kan zoh a si le, cu Jesuh Khrih Thuthang Ṭha cu a zumtu pawl hrangah rundam dingin, rundamnak co dingin Pathian ih huham thilti theinak a si ti kha kan hmu thei si. Cucu Pathian in zumtu pawl hnenih, zumtu pawl kan nun dingih in duhsakmi a si. Leibel cu leibel sinak a lang deuhdeuh a si le a sungih hlawn thil a ropitnak, a sunlawih zia kha a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh a si. Ṭhimnak ah Thuṭhentu bung 7nak kan zoh a si le Gideon le a ralkap pawl thuhla kha kan hmu ding ih, tipi thuanthum kap ih vun nel zat a simi Midian mi le Amalek mi pawl do dingah khan minung 32,000 an si ih, bung 7nak cang 2nak kan zoh a si le, Israel cu keimah le keimah kut in ka run aw a si, tiah Pathian sunlawinak kha an la hlo pang ding ti a phan ruangah Pathian nan tam tuk, tiah a ti ih, a ṭih pawl kha an tlunter tikah minung 22,000 lawng an tang. Pathian an tam tuk lai thotho, tiah a ti. Minung an vun hrik awk cu minung 300 te lawng an tang. Cui minung 300 te hmangin Pathian ih thilti theinak a lang ih minung tamtak an ral pawl kha minung 300 te lawng an neh thei si. Cun, dungthluntu bung 4nak lam kan zoh khal si le, Peter le Paul kha, Peter le John pawl kha, ralṭhat takin, Pathian thu an sim tikah Council upa pawl an mang a bang. Hi pawl hi mizir le an si lo, mifim le an si lo, mithiam le an si lo. Asinain an theihfiangmi cu, aw, hi pawl hi Jesuh Khrih thawn an rak um dah a si ti kha fiang takin an rak thei si. Amah Paul lala khal in Korin pawl hnenah a cakuat pakhatnak bung 26, cang 26nak lamah hitin a run ti. Korin cakuat pakhatnak bung 26, cang 26nak ah, ziangahtile u le nau tla, Pathian in a lo kawh lai ah khan ziangvek nan si ti kha cing ringring uh. Milai tahnak ah mifim nan tam lo, thiltithei nan tam lo, zahthlak khal nan tam lo. Asinain mifim pawl ningzakter dingah Pathian in leitlun ih thil aa pawl hi a hril ih, micak pawl ningzakter dingah Pathian in leitlun ih thil cak lo pawl a hril. Thil ummi pawl zianghman lo ih an can theinak dingah leitlun ih thil poimawh lo pawl, nautatmi thil pawl le thil um lo pawl Pathian in a hril a si. Curuangah Pathian hmaiah zohman an tluang khawng thei lo. Kha Korin mi pawl rak ruat hnik uh. Pathian in a lo kawh lai ta khan mifim taktak khal nan um lo, thiltithei khal nan um lo, zahthlak taktak khal nan um lo. Asinain mifim pawl ningzakter, mualphoter dingah Pathian mi aa pawl, zianghman lo te pawl hi a lo hril a si. Cucu a lunghmui zawng a si, tiah bung 1 cang 20nak lam kan siar a si le fiang te tla in kan hmu thei ding si. Amah Paul tla in tette a khannak ah kan hmu ih Korin kuat hnih bung 12 cang 7nak lam kan zoh a si le, van thuah thumnak ah lawr so in ka um ih, milai ih sim thiang lomi, Pathian ih in sim siang lomi thu pawl tla kha, thuthup pawl tla kha ka thei, ka hmu. Ka hnen ih Pathian ih a phuansuahmi thuthup kha a ropi tuk ruang ih keimah le keimah ka tluang khawn lonak ding hrangah ka taksa ah hling pek ka si, a ti. Cui hling cu zirhtu dik lo pawl a sawhkhih duhnak a si ti kha thudung hmai kan zoh a si le fiang tein kan hmu thei. Cumi hling cu in laksak dingin Pathian hnenah voi thum nasa takin thla ka cem, a ti. Asinain Pathian in a run timi cu, ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk a si. Ziangahtile ka cahnak cu na cah lonak ah hin tifamkim a si ṭheu, tiah Pathian in a san tikah Paul in, curuangah ka cah lonak, ka ṭonṭaihnak, tiduhdahnak ka tuar pawl ah hin ka lung a hmui sawn a si. Ziangahtile ka cah lo tikah ka cak ṭheu a si, tiah a ti a si. Curuangah leibel hi mitu kan ti zo bangin, leibel a sinak a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh a si le, a sung ih a ummi hlawn thil ih man neihzia, huham neihzia le a man khunzia kha a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh, a lang deuhdeuh a si. Tuizing ih thunetnak ih ka run ti duhmi cu, voi tampi Pathian huham thil ti theinak kanmah ah le kanmah hmang ih a lang thei lo ṭheunak cu tluang khawn ding maw, rinsan ding maw, asilole, neih le siah maw, rinsan ding maw, kanmah ah hin a rak tam tuk ṭheu ruangah hin a si. Kan rinsanmi pawl, kan uarsawnmi pawl, kan tluangkhawnnak pawl a cem deuhdeuh, a cem deuhdeuh, a cem deuhdeuh ih zianghman kan si lo zia hi kan thei aw deuhdeuh, kan thei aw deuhdeuh, kan thei aw deuhdeuh a si le Pathian ih thil ti theinak kha kanmah ah a lang ding ih kanmah hmangin, Pathian ih huham ropi zia kha a lang suak ding a si. Curuangah tuisun ih kan sawm awk duhmi cu leibel cu leibel a sinak a lang deuhdeuh a si le Pathian kha a ropi deuhdeuh a si. Curuangah kan uar awknak pawl, kan uarsawnmi pawl, kan hngalnak pawl, kan tluangkhawmnak pawl, kan rinsanmi pawl hi a hlo deuhdeuh, a hlo deuhdeuh ih minung kan si zia le kan tlin lo zia, kan tlak lo zia kan thei aw deuhdeuh a si le Pathian ih huham ropi hi kanmah ah, kanmah hmangin a luangsuak deuhdeuh a si ti kha tuzing caan ah Baibal thuhlawm pakhatte kha thazaang run lo pek ka duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Tampi lungawinak ka nei si.